Ka saulevu kevaka e vakadodonutaki na cala. Saulevu tale ga kevaka e vakalesui na tamata me lesu tale ki na vinaka sara. Saulevu kevaka e vakadodonutaki. Ia saulevu tale ga kevaka e tovolei me vakalesui tale na tamata ena itutu ni bula ya ena gauna oqo me lesu ki na vinaka sara. Saka na utu ni vakasama au goleva saka tiko ena siga levu edaidai ena dua na ivunau. Keu sa mani ciqoma rawa ga na ulutaga oqo sa na rauta. Kevaka ga e dua tale na kena ikuri au na vunautaka sa na totoka tale ga oya. Ka saulevu kevaka eda tovolea meda vakadodonutaka e dua na ka sa cala rawa tu. Baleta ni levu na ka ena vakayagataki kina me qai dodonu. Ia ka saulevu tale ga kevaka sa cala tiko na tamata na vanua e dabe tiko kina me qai vakalesui tale me vinaka sara. Au vunau tiko ena Luke na kena wase 23, 39 kei na 49, matai ni Pita na kena wase 1, mai na 18 kei na 20. Ka e saulevu kina baleta ni saulevu ga na nona solia na Kalou na Luvena me mate ena vukuda na tamata ivalavala ca. It is costly because it costs God's Son to die on the cross in order to liberate human beings. That is costly. Qai vakamacalataka vei keda o Luke, ena gauna sa mate kina ko Jisu, qai tu cake tu dua na turaga ni valu, qai tavia na babuna na turaga ni valu, qai kaya, sa dina ga sa tamata yalododonu ko koya oqo. Ia ni oti na nona vagunuvi ena waiwiwi, laucoka na saresarena, vosacataki, kasiviti ena matadra lewe levu. Ena gauna sa vacuva kina na uluna sa qai kaya, sa dina ga sa tamata yalododonu na turaga oqo. Ia e vola o Maciu, e vola o Joni, e vola o Marika, sa dina ga sa Luve ni Kalou na tamata oqo. Aisea ena kena wase 53 na tikina e 4, kevaka eda vakawilika sobu me yacova na tikina e 9, e vakamacalataka vakavinaka e dua na itukutuku. Qai vakamacalataka vei keda o Aisea ni vo e 750 na yabaki me qai basika o Jisu. Koya oqo ena mai vakasewasewani. Koya oqo ena butuqaqi na uluna. Koya oqo era na vakararawataki koya na tamata, era na beci koya, era na vakanakuitataki koya, ena we ni kena kuita ena vakabulai kina na tamata kece ga e vuravura. Sau levu dina na noda vakabulai na tamata ivalavala ca. Cauravou kei na goneyalewa ni dabe tiko ena siga levu edaidai, e sau levu dina kevaka sa gole tiko e dua na cauravou, e dua na goneyalewa mai na vanua sa gole tiko kina na gauna oqo. Keda tovolea me vakalesui tale na cala ya me vinaka, me vinaka. Se me donu na ka veika e cala e sau levu. Sau levu tale ga na ka era qaravi tiko ira era sa tiko na loma ni bai ni veivakadodonutaki na gauna oqo. Sau levu tiko. O ira era vakacalai vakalawa, era beitaki ena veika eso era vakacalai kina, e sau levu tiko na nodra qaravi ena gauna oqo. Sega ni sau lailai na noda qaravi na tamata eda sa lako tani mai vua na Kalou. Ni o kalawa mai na cala, na dodonu ki na cala, vakayacora na veika cala ka sega ni dodonu vua na Kalou, e sau levu tiko vua na Kalou na cakacaka qori. Sega ni cakacaka sau lailai. Dietrich Bonhoeffer e kaya ni ena gauna e cala kina na tamata, sa mosi vua na Kalou ka sau levu na nomu sereki mai na cala ki na dodonu. Tolu na ka leleka au via dusia vei keda na siga levu edaidai. Kena imatai, na loloma sau levu ni Kalou. God's costly grace. God's costly grace. Na loloma sau levu ni Kalou. Dou sa sega ni voli ena veika caca wale. Siliva, se na koula, se na dua tale na ka eda voli kina na tamata. Keda dadabe tiko ena loma ni valenilotu oqo, eda voli sara ga ena dra. Ia na kena sau levu. Na kena sau levu ni valavala ca eda vakayacora tiko, e kena isau ga na dra i Jisu Karisito, sega tale ni dua na kena isau. Kevaka o dabe tiko se vakayacora tiko dua na ka e sega ni savasava, sega ni dodonu vua na Kalou, na cala oqori ena kena isau ga na dra, Jisu Karisito, sega tale ni dua na ka. Sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, me solia kina na Luvena duabau ga sa vakatubura. Jone kena wase 3, tikina 16. Ena Roma na kena wase 5 na tikina e 8, ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma ki vei keda. Sa mate na Karisito me keda isosomi ni da sa tamata cakacala. Sau levu na nomu vakabulai, iko na wekaqu dabe rawa tiko ena siga levu edaidai. E so na ka e rawa ni donu vakalawa, ia cala vakayalo. E donu ena kena vakasama ni ra lelevu era laveliga me sa vakoti ga o Jisu Karisito ena kauveilatai, lelevu tiko ya. Vakayagataki kea na democratic rules, democracy. Ia cala tiko. Qai vakayagataki na lelevu me ra kacivaka mai vakota ga ki na kauveilatai. That's right. Democratically. Lelevu. Morally and spiritually, that's wrong. Qai vakayagataka tiko na daunivakavola me kaya mai vei keda na loloma titobu rabailevu, loloma savu ni Kalou sa vakabulai kina na tamata ivalavala ca. Kemuni na wekaqu, ena siga levu edaidai ni da mai vakananuma tiko na siga ni mate. Siga bibi vei keda baleta ni na sega na tucake tale kevaka e sega na mate. Ena sega ni rawa na Siga Tabu kevaka e sega na siga Vakaraubuka. Kevaka me vakaibalebale rawa mada vei keda na dabe tiko na valenilotu ena siga levu edaidai ni yaga vei keda na mate, ena qai vakaibalebale vei keda na tucake tale. Au nuitaka ni siga levu edaidai kemuni saka na wekaqu, me bibi vei keda na titobu ni loloma ya, me kua wale ga ni dua na loloma ga. Me yaco mai na gauna me da tekiduru tale ga na tamata ivalavala ca, me da lomana vakaoti na Kalou baleta ni sa lomani keda ko koya. Karua saka ni ka bibi au via wasea vei keda na siga levu edaidai kemuni saka na wekaqu. Na revurevu ni valavala ca ki na bula ni tamata, ki na vanua eda bula kina na tamata. Sega wale ga ni o ivalavala ca, sega wale ga ni o gole mai na mawi ki na matau, matau ki na mawi. Sega wale ga ni o tu cala tu ena mata ni Kalou. E vakamawe tiko na nomu tu cala ena mata ni Kalou. E tiko na revurevu. E tiko na veika e rawa ni solia mai vei keda kevaka e cala tiko na ilakolako. Sa na wekaqu ena siga levu edaidai, au sega ni vakatitiqataka na ka au sa vunautaka tiko vei keda na siga levu edaidai. Baleta ga ni ivalavala ca ena vakarusa na vanua. Baleta ga ni ivalavala ca ena vakarusa na vuvale. Baleta ga na ivalavala ca ena vakarusai Viti. Baleta ga na ivalavala ca ena vakarusa na yavusa. Baleta ga ke davo cala tiko na ilakolako ena vakarusai keda na lewe ni vanua. Oqo na siga me tekiduru kina na tamata kece ga ki vua na Kalou. Oqo na siga me tekiduru kina na matanitu. Me tekiduru na lotu, me tekiduru na vanua, me tekiduru vei Jisu edaidai. Sa i koya ka sova na yalona kei na lomana me vakabulai kina na tamata kece ga e vuravura. A cava meda qai kaya? Roma na kena wase 6 tikina e 1. Eda sa ivalavala ca tiko li me qai tubu vakalevu kina na loloma ni Kalou? Roma 6:1. Sega. Sega. Ena Roma na kena wase 3 tikina e 23, sa ra ivalavala ca kece ga na tamata, sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki na Kalou. Na wase 6:23, sa isau ga ni valavala ca na mate. Solisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu. Edaidai, cauravou kei na goneyalewa, turaga na marama, eda lako rawa mai na vale ni Kalou Centenary, vei kemuni ni vakarorogo tiko mai, e dodonu meda gole tani mai na ivalavala ca ki na bula. Vei keda da vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura edaidai, kevaka o dabe cala tiko, gole ki na vanua o rawa ni bula kina. Kevaka e cala tiko na ilakolako, vakadonutaka na ilakolako. Oqo na siga ni mate, na siga e cuva kina na ka kece ga e vuravura. Ka kece ga e vuravura e cuva ena siga edaidai. E cuva na turaga ni valu, era cuva era muri Jisu tiko yani. Era cuva ira kece ga era tucake tu. Sa dina ga sa Luve ni Kalou ko koya oqo. Baleta na cava? E dau tiko na duidui ni nona mate e dua e yalosavasava se yalododonu mai vei koya e sega ni dodonu se savasava na yalona ki vua na Kalou. E tiko na duidui mai vua e dua e mate ka sa cabora oti na nona bula vua na Kalou. Dua e mate ka veiwekani tawamudu tu vua na Kalou, kei dua e sega sara ga ni kila na Kalou. Tiko na kena duidui. Ena levu ni ka siviti, e levu ni ka e vakayacori vei Jisu, na ka siviti, na moto, na isele, na veika kece ga oya, ni sa mate, sa dina ga, sa dina ga. E dua na ka e laurai ena siga oya, e veisau vakaduiduitaka vakadua na irairai ni vuravura ena gauna oya. E dua na ka e yaco. E dua na ka e veisautaka vakadua na irairai ni vuravura. Veisau na vakasama, veisau na rai. Koya oqo e dua tani duadua. Baleta na cava? Baleta ni sega ni dua na nona cala. Qai vakatara na Kalou na bula dodonu ka savasava ka vinaka oya me ibulubulu ni valavala. Rairai kena gauna vinaka vei keda, turaga kei na marama, na cauravou, na goneyalewa, se bera ni soli bula vua na Kalou, se bera ni soli bula vua na Kalou, sa gole vua na Kalou, sa gole vua na Kalou. Vei keda e veimama tu na noda lotu, sega ni mani tu vakadodonu sara na mata ni Kalou, tu vakadodonu, tu vakadodonu, gole mai, tu vakadodonu. Sa kena gauna vinaka oqo. Ke o qitora tiko na lotu, ena loma ni lotu, vei keimami na cakacaka vakalotu, sa rauta, sa rauta, sa rauta na siga nikua. Qo na siga e buluti kina na ivalavala ca kece ga e vuravura. qai tu cake ena dua na bula vou. Ena dua na bula e lagilagi, savasava ka dodonu, veivakani vata kei na Kalou. Au sa tinia saka vei keda na vakasama ena siga levu edaidai. Dua na kena ikatolu ga ni vakasama. Ia na cava me dodonu me vakayacori, na ka e dodonu me vakayacori. Kevaka e va tu oya na irairai ni siga ni mate, na veika era cakava na lewe vuqa. Ia na cava, o yau dabe tiko ena valenilotu ena siga levu edaidai, a cava meu vakayacora? Cava e noqu ena siga levu edaidai? Dua rau lili vata tiko kei Jisu, dua e yasana imawi, dua e yasana imatau. Sa qai tukuna o koya, Turaga, kevaka o Luve ni Kalou, vakabulai kedatou, vakabulai keirau na lili vata tiko kei kemuni oqo. E dua e tiko qori yasana imawi, o yau tiko qori yasana imatau. Vakabulai kedatou, kevaka o ni sa Luve ni Kalou. Tukuna mai na kena ikarua, o iko dua na tamata lialia. Iko tamata sesewa. Koya na vanua daru sa tu kina oqo, oqo sa rauti kedaru sara tu ga vakavinaka oqo. Oqo e donu sara tu ga oqo. Donu tiko vakalawa oqo. Legally rights. E donu tiko vakalawa oqo me daru lili tiko i ke, e donu tiko. O koya ga tiko loma oqo e sega ni dodonu. Sa mani totolo sara na nona rai na turaga oqo. Sa mani kila o koya, e sa rairai donu beka ga vei au meu sa lili toka ga vaqo. Oqo e set sara tu ga oqo. Donu tiko oqo. Sa mani kalawa tale o koya vakalailai e liu. Oqo na nona ikalawa e liu. Ni qai nanumi au wale ga kevaka o ni sa lesu tale mai na nomuni matanitu. A dua na yatu vosa vinaka. Koya oqo sa rauta sara tu ga vakavinaka oqo. Ia o yau sega ni na cava i ke. Na bula oqo e sega ni cava e ke, ko na vanua au sa lili tu kina oqo. Kevaka wale ga ni o ni sa lesu tale mai na nomuni matanitu, na karua ni nomuni lesu tale mai, ni qai nanumi au. Tukuna o Jisu, sega. Sega ni o waraka sara na gauna oya meu qai lesu tale mai. E daidai sara ga, e daidai sara ga. Kena ibalebale, kemuni na turaga, na marama, na veisereki, na veivagalalataki, na veivakabulai, kakua ni qai namaka tale na mataka. Kua ni namaka na mataka. Na mataka e nona duadua ga na Kalou. E daidai sara ga. Sa veisautaka na nomu bula vua na Kalou. E daidai sara ga mo sa tu kina vakadodonu na mata ni Kalou. Ke o qai kalawa yani na mata ni vale ni Centenary qo, lako yani. Ke dua na ka qai yaco yani vei iko na kabakaba se dua tale na vanua i ra, a sa qai nomu yani ya. E daidai ga. E dodonu mo solia vakaoti na nomu bula vua na Kalou. Na isoqoni ni veika ena qai yaco ni mataka, ena qai solia mai vei iko na Kalou. E daidai mo taura na imatai ni kalawa. Na noda imatai ni kalawa. Na tamata kece ga e vuravura. Meda veisau, meda veivutuni, meda gole vua na Kalou. Matai ni Korinica na kena wase e 6, tikina e 20. Dou sa voli ena ivoli. Dou sa voli ena ivoli. Dou qai vakarokorokotaka na yagomudou. Vua na Kalou. Dou sa voli ena ivoli. Tukuna o Paula vei ira mai Korinica oqo. Kemudou sa voli oti. Dou sa voli, ia na yagomudou me vakarokorokotaka tiko na Kalou ena veisiga kece ga. E sega ni gusu oqo, sega ni vakamacala vakavuku, sega ni vakamacala vakacioloji oqo, sega. Ni o sa voli oti ga, na nomu bula sara ga me qai vakarokorokotaka tiko na Kalou ena veisiga kece ga ni nomu bula. Sa dina ga, sa luve ni Kalou o koya oqo. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Emeni. Na mataka nikua au sa iro sara ga mai mata ni katuba niu sa rogoca ni sa lako tale tiko na laga taro. Qo sa sega ni raici ena veivalelotu na itavi bibi qo. Au via tukuna itavi bibi ena noda lotu Wesele, koya na laga taro sa caka tiko qo. O koya e vakarautaki keda na sokalou, ya na inaki e lako tiko kina qo. Sa curu mai, meda qai mai dabe toka vakanomodi, na inaki ni laga taro, me vakarautaka na yaloda ki na sokalou ni bera ni qai lagati na sere ni curu mai. Ia na veivalelotu sa yali kina qo. Vakavinavinaka na valenilotu levu Centenary, vakavinavinaka vei kemudou na marama. Dou qarava tiko na itavi qo. Ke sega tu ni matata vei keda, kevaka eso sa vakaya tiko mai sa vakaoti gauna, rogoca. Kila tiko na veivalelotu eso, sa levu ga na veitalanoa ni da wawa sokalou tiko. Da curu mai kina sa sivia sara na talanoa. Sa vaka tu na supermarket na valenilotu. Sa vaka tu na classroom na valenilotu. Sa da curu yani kina na gauna oqo. Sa yali kina, koya na draki ni mai dabe vakanomodi, da vakanamata na yaloda vua na Kalou. Ia au via kaya edaidai, na itavi bibi eratou qarava toka oqo, kena qaravi tiko na taro, vakavinavinaka ni da qarava tiko. Ke o sega ni kila na kena ibalebale, kena ibalebale oqo, e vakarautaka tiko na yaloda na veiqaqa ni sere se taro eratou lagata tiko yani. Ni tu kina na theology kece e vunautaki tiko oqo ena loma ni lotu Wesele, theology kece e vunau kina na italatala kei ira na ivakatawa kei ira na qase era vunau tiko, era vunau tiko mai na ka eratou dau lagata toka oqo ena veisiga tabu. Sega ni dua e kau tani mai kea. Ke dua ga e kau tani mai kina e lotu tani o koya. Theology ni vunau kece e lako tiko mai ke. Koya oqo e dau vakarautaka na yaloda ki na noda sokalou ena veisiga tabu. Dua mada noda vakasausau vei iratou ena yakavi ni siga levu nikua. Rairai da sa dau beca tu beka. Da sa dau qoroi iratou ga na toka i sena oqo. Da sa dau qoroi iratou ga i sena oqo. Eda sega ni kila na itavi levu ratou oqo. Ratou vakarautaka na yaloda me buebue, me katakata tu ni da rogoca tiko na veika eso eratou tukuna tiko yani. Ia sa lailai sara, sa dravudravua. Sa veivalelotu qo e Viti sa levu ga na gone yalewa, sa sega na bui ni gone, baleta sa sega na laga taro. Dua tiko ga qo, dua tiko mai Saioni, mai Kalabu. Dua tiko ya, eratou dau laga same tiko na gauna qo, veivalelotu sa sega. Ia da vakavinavinaka tiko kina ena siga levu nikua, via cavuta na vakavinavinaka. Kena sa tete, toso tiko ga na veivakalotutaki. Vinaka vakalevu nomuni veitokoni tiko yani na valenilotu Centenary. Na veitokoni ena kena veiqaravi ena veigauna. Au kila ni a mai kacabote i ke na toso lako tiko qo, sa toso levu. Na macawa oqo via sivia na 100,000 era sarava tu na veivakalotutaki. Na kena tekivu kacabote mai tekivu ena ituvatuva ka tuvai ena loma ni Centenary Church, kei nomudou masu, dou masulaka, kacabote tiko kina ena gauna oqo ena loma ni noda lotu Wesele e Viti ka tarai vuravura kece sara. Sa vunau sara tiko ga i Amerika, sa vula mai qo na caka vuli sara tiko veivakalotutaki i Niusiladi, tiko ga i Viti, ia sa lako tiko na veiyasai vuravura na cakacaka levu qo. Vinaka vakalevu, mai kerekere tale. Au nuitaka ni na tomani tiko ga nomuni masulaka tiko na cakacaka qo. Sa dua sa noda masu. Kemuni sa na Kalou, ni vosa mai vei keimami ena siga levu nikua. Cavuta saka na masu ena yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Sureta mai noqu cauravou na luvequ, vuli BD tiko, lako ga mai, mai Siga Tabu tu ga. Sega ni sureta mai baleta ga niu vakaitavi kea, mai se via Siga Tabu ga nikua, tou vaveitamani, au sa mani kerea, lako mada e liutaka na lotu nikua. Au kila ni sega ni vulagi vei kemuni ena nona tiko ni a sa mai vakaitavi voli na veivakalotutaki mai Furnival Park, e sureti koya mai kina. Noda ulutaga levu rairai sa tiko na screen na mataka oqo. Na bula savasava e bula vakalou. Bula savasava e bula vakalou. It's not next to godliness. Na vosa au biuta laivi tiko. Dau tukuni tiko e dua na vosavosa, cleanliness is next to godliness. E sega. It's not next. Cleanliness is godliness. Tukuna vei keda na iVola Tabu ena Lako Yani 19:2. Dou savasava, niu sa savasava ko i au ko Jiova na nomudou Kalou. Keda vakalou vei Jiova, meda savasava. Au lesuva tale ya. Keda vakalou vei Jiova, meda savasava. Au sa nanuma tiko na noda lotu na gauna oqo. Au kauwai vakalevu ena vosa a cavuta o Jisu ena Maciu 23:27. E ca, e ca, rogoca ya. E ca vei kemudou na Farisi kei na vunivola. O ira na cava qo? O ira na top rank ni lotu. O ira na veta i cake ni lotu qo. O ira na kena dau ni Vola Tabu. Era biuta tu na ivakavuvuli kece, era dau maroroya na lawa. Qai vaqo o Jisu ena nona lako mai o koya, qai mai tukuna, e ca vei kemudou na qase ni lotu qori, kemudou na dauveivakaisini. A vosa bibi sara e tauca o Jisu. Dou dauveivakaisini, baleta na cava? Kemudou vaka tu na bulubulu boro vulavula. Rairai vinaka e tuba, ia e loma e sinai tu ena sui mate. Da savasava kece sara tu ga qo na keda irairai. Jisu e kaya tiko ya. Rairai vinaka e tuba, ia i loma, tukuna o koya e sui mate tu kina. Sui mate. Sa dua na ka eda gumatuataka qo, na noda dau saga na savasava. Savasava. Meda savasava. Ia ni kana me savasava. Ia ni moce me savasava. Vale me savasava. Noda sulu me savasava. Na yagoda me savasava. Da se vakasilima ena veigauna kece ga. Taka lailai, yakavi. Sisili, meda savasava. Na taro ga au via taroga tiko, na noda sa rairai savasava tu qo. E vakacava na tamata? Tukuna tiko vei keda na noda lesoni. Ia me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, me maroroi sara, me kakua ni cala na yalomudou, na lomamudou kei na yagomudou. Tolu na tiki ni bula ni tamata ka buli kina e dua na tamata. Dua na yalona, dua na lomana, dua na yagona. Koya na tolu qo me maroroi, me savasava. So era sa kaya, io, sa savasava tiko na yagoqu. Rogoci au, savasava na yagomu ni ko vakasilima. Ia na gagadre, na gagadre tiko i ke, e vakacava, sa savasava? Na vakanananu, koya sa vuli vinaka mai na papaloaloa qori, ABC 1 2 3. Sa rawa ni vakasavasavataka na ABC 1 2 3? Sega. Rawa ni dua e vuli vinaka, sa vakanananu ca tiko ga. Sa duka tiko ga na nona rai vua na nona itokani na wekana. Lewe ni sere, sa ca tu ga na nodratou veiwekani, ca tiko ga na nodratou veiraici, tubu tiko ga na veikaseti, ia eratou lagasere tiko ga. Qo na ka bibi. Qo na ka bibi na noda lotu. Ke mani vakacava, rawa ni da lolo tiko, rawa ni da mosimosi tiko, ia na yaloda sa duka tiko ga. Na yaloda vua tale e dua. Ia na ka au via vunautaka ga ena siga levu nikua, lima na kena vakasama. Lima. Sega ni balavu, lekaleka ga, lima. Vei keda na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. Sa tarai au tiko na vakasama qo, baleta noqu caka vuli mai Raiwai. Dua na macawa, dua na ilawalawa dauvunau levu. Tiko sara ga o ira na vakaitulu lelevu na lotu. Era qiri mai na veiyasai Viti, Viti, veiyasai vuravura. Na nodra sa qai raica na dina ni ra lotu tu mai vakabalavu, qai tu e lomadra e so na ca ka sega ni sa cevura mai dua na gauna. Na butobuto, na ivalavala ca. Na yalo, lomada, our mind, kei na yagoda. Koya oqo e dukadukali. Na cava e vakadukadukalitaka na tamata? Na ivalavala ca. E dau valavala ca na lomamu. Your mind. Toka ga, lako mai na wandering mind. Veitosoyaki na vakanananu, lai tini sara tu na vakanananu ca. Lai vakananuma sara mai nomudrau veivosaki ca vakaveiwekani. E yali tu o koya, ia e tu i lomamu, tu i nomu vakasama. Na nomudrau a veivosaki ca oya, sa lai ca toka kina na yalomu. Duka ya. Sa qai tiko na ka e kauta mai na rai ni mata, me lai vagolea sobu ki na yago oqo me garogaro ca. Raica e dua na cauravou, raica e dua na goneyalewa, lai tubu mai kina na gagano ca. Lotu tiko ga. Tauri au dua na turaga yabaki 94. Veitosoyaki vinaka tiko ga, siwa mai waya. Siwa tiko o koya. Dua na mataka au vakatovolei koya. Ni keirau veitalanoa, sa rui vinaka na veitalanoa, sega ni dua na veicalati. 94. E dabe toka mai, rauta tiko ni dabe toka mai mata ni katuba ya. Au qai vakayadra yani ke meu vakatovolea na rai ni matana. Ni yadra. Vaqoma koya. Yadra talatala. 94. Keirau veitalanoa qai tukuna o koya vei au, talatala, noqu ta e tataunaka vei au. Ia na cava? Kua ni tara na yaqona ni ko sega ni kila. Lotu ga ka yalo savasava. 94. Sa rai vakavinaka toka ga. Sa rogo vakavinaka tiko ga. Sa kila na veitalanoa, sa sega sara tu ga ni veilecayaki. Sa dau siwa tiko ga ena baravi era tukuna o ira mai kea. 94. Tukuna o koya vei au, tatau vei au noqu ta, ni vakarau me mate. Kua ni tara na yaqona ni ko sega ni kila. Lotu qai yalo savasava. Oti ga, tukuna o koya, oti ga, sa ciba, sa mate noqu ta. Au qai maroroya tu mai na gauna e tatau kina ya me yacova oqo. Au lotu tiko ga, au lotu tiko ga, au lotu tiko ga. Qai vakasavasavataka tiko na yalona, na yalona, na yalona. Baleta kevaka e sega ni savasava na yalomu, rogoci au, na yagomu ena qai vakatakila mai ena dua na gauna. Ke o sega ni davo vakabalavu, ke o sega ni tauvimate, stroke, se dua na mate ena tarai iko tiko, o na qai vakaliaca, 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 ena oti na vuniwai, oti na wainimate, oti na valenibula kece e vuravura, sega ni sereki rawa, baleta e duka toka ga koya ka e dodonu me vakasavasavataki. Lako ga, vakasavasavataka. Nomudrau bula vakaveiwatini, vakasavasavataka. Ke o kila ni ko vakacalakataka nomudrau bula vakaveiwatini, lako, lako, ni se bera ni takoso mo mate. Lako, lako rawa. Tukutuku bibi. Sega tale ni vakatheology qo. Sa vosa sara ga ni vakadodonu na iVolatabu. Leqa nomudrau bula vakaveiwatini, lako. Lai tukuna. Baleta e dua na mate ena lako mai me takosovi iko. Ni se bera ni yaco mai, mo sa na sega ni kila na vosa, sega ni kila i lomamu, sega ni kila na yalomu, mo sa sega ni veikilai ena tauvimate ya, sa bera. Gauna, kena gauna ga qo. Leqa vua na nomu iliuliu ni lotu, lako vua. Keda lotu sele matata vakavinaka tu ga. Ka baleta na lotu, ka o sa vauca i vuravura, vauci mai lomalagi. Ka o sereka i ke, sereki mai kea. Sa leqa tiko nomu lotu, lako, lai vakatusai iko i kea, nomu matasiga. Lako kina, lako kina. Mo savasava. Rogoci au tiko, kevaka e dodonu mo lako, mo lai vakatusai iko mo savasava ena nomu lotu, vua na watimu, ena vanua, lako kea. Ke o na masu tiko, ena sega ni bokoci nomu ivalavala ca, sega. O iko mo lako i kea. Tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Rua na yasa ni vakatutusa. Ia, au via tukuna tiko ga meda qarauna eda dukadukali o keda ena ivalavala ca. Sala ga eda vakasavasavataki kina, eda vakasavasavataki vakacava? Ena vosa ni Kalou kei na dra i Jisu. Rua na sala ya. Kena ibalebale ni sa lako mai na vosa ni Kalou, meda raica kena tiki ni Vola Tabu sa tiko qori. Qai wilika toka mai. Na vosa ni Kalou ena veigauna e vunautaki yani kina, qo na ka e vakasavasavataka na noda bula. Dou sa qai samaki ena vu ni vosa au sa vosataka vei kemudou. Da samaki kina, vakasavasavataki kina. Sa duka ga na vale, sa samaki. Sa duka ga na compound, sa samaki. Me savasava. Eda samaki o keda ena vosa ni Kalou. Ke dua tiko i ke e sega ni dau lako ki na vosa ni Kalou, sega ni dau wili Vola Tabu, namaka mo na savasava vakacava? Mo na savasava rawa vakacava? Veitalia na dede ni lotu, na noda savasava o keda mai na bula ivalavala ca, e savasava ena vosa ni Kalou. Lako ki kea, au veivakauqeti ena siga levu nikua, meda dau wilika na vosa ni Kalou. Meda dau via rogoca na vosa ni Kalou ena sere, ena same, ena iVola Tabu ni dau wilika. Kemuni na itabagone, ni gole vakalevu ki na iVola Tabu vakalailai ena mobile. Lako ki na vosa ni Kalou, baleta na vosa ni Kalou ena qai vakasavasavataka na nomu rai, vakasavasavataka na lomamu, vakasavasavataka na yalomu, vakasavasavataka na yagomu. E sega ni dua na ka e tiko e vuravura oqo, misini, se vuku, se tamata, se valenibula, se wainimate, me na vakasavasavataka rawa na ka au tukuna tiko oqo. E sega. Koya ga oqo, ke o via savasava ga, se maji iko mai ki na vosa ni Kalou. Kena karua, na dra. Na dra i Jisu. Keda meda lako ena dra i Jisu. Meda semati keda i kea. Mai Kalivari kauveilatai, sa liviraki oti kina na dra i Jisu Karisito, me vakasavasavataki kina na lomada, na yaloda, na yagoda. Na gagadre ca e tiko i ke, e dau via mateni o koya. Qo, na yago qo, koya e dau via mateni. Dau via mateni o koya. O koya e dau garogaro ca. Me Me qarava na yalewa, qarava na tagane. Tiko i ke na yago oqo. Tiko kina na yago oqo na vosa ca, me lako mai na gusu. E tiko tale ga i ke na liga dau kakadru. Qori, sa lako tiko mai qori o Ea. Sini au toto mai dau na ani ti. Sa va tu ya. Tiko ina liga oqo, ina yago oqo. Koya oqo me savasava. Ke duka, ni rogoci au na veiwekani. Na lako i lomalagi e sini rawa. Ni rogoci au. Na lako i lomalagi e sini yavutaki na loloma. Mo ni kila nikua. Ke sa loloma, ena qai lako na dauyalewa, dautagane, mateni, kecekece era na qai lako tale i lomalagi. Baleta na Kalou e loloma oqo, e lomani keda vakatautauvata sara tu ga oqo. Veitalia na ivalavala ca cakava tiko oqo, e lomani ga. Ke na yavutaki na loloma na lako i kea, eda na baci lako kece tale. Na lako i lomalagi e yavutaki ena savasava. Savasava. Savasava tiko. Eda vakasavasavataki ena dra i Jisu. A sa vakasavasavataki keda mai na ca kece ga na dra i Karisito, ena imatai ni Joni wase e 1 tikina e 7. Ke bale na vosa ni Kalou kei na dra i Jisu ena noda vakabauta, na veisorovaki ka caka mai Kalivari, liviraki na dra oya, me boroi kina na yagoda, vui kina, vakasavasavataki kina, derei kina na noda bula, me rawa kina ni da savasava, e rawa ga ena dra i Jisu. Sega na Protex, sega na perfume, sega na dua tale ka o nanuma. Ia kevaka eda sa sega ni lako ena rua na sala oqo, i vei na nanuma, i vei na vanua e nanuma na tamata me qai vakasavasavataki kina? Sa sega. No other hope. Sa sega tale ni dua na inuinui ke o sa sini lako ena vosa ni Kalou kei na nomu vakatutusa ena mata ni Kalou na dra i Jisu Karisito. Koya me drodro mai. Ke o sa sini vakabauta ya, o na qai savasava vakacava? Ena qai rawa vakacava na lako i kea? Ni lako ga i kea na tamata savasava. Kemuni na veiwekani lomani, matai ni ka au sa veiwasea, rogoci au. Eda na vakasavasavataki vakacava? Ni vu ni noda dukadukali na tamata na ivalavala ca, eda na vakasavasavataki. Dua, vosa ni Kalou. Lako kina, dou wilika, dou vulica, vakavuvale, me tukuni tiko kina. Kena rua, na dra i Jisu, ena nomu vakabauta, ciqoma na veisorovaki ka caka mai Kalivari, ena kauveilatai. Ke sa o koya na ka e vakarautaka lomalagi, na cava me nomu part o iko mo tara yani, me rawa ni o savasava kina? Cava nomu tikina? Cava na nomu itavi ena cakacaka levu ni veivakasavasavataki? Dua, kila i yalomu ga. Ke o kila i yalomu. Kena karua, lialiaci. Na kila i yalomu qo, o rogoca ga na ivunau ni siga levu qo. O, o yau sa sini vakatusai au tu vua na watiqu. Kida. Na lialiaci qo, sa qai kila mai na cava na itovo ko a cakava vua na watimu. O yau, au a vosacataki koya. O yau, au a vacuki koya. Au a vakatagici koya. Ya na lialiaci. Rogoci au. Au kila ni sa levu na yalo au sa vosa kina qo. Sa duka. O yau, au a cata, au a cata nona desken o kaya. Au a cata nona desken. A dodonu me desken o kaya. Ko na yalo wale ga ya. Ko na ka lalai ga ya. Sini tiko vei kemudou na matasere Centenary, au kila ni dou savasava kece tiko. Kevaka e tiko, yavala mai. Baleta na sere qori e sini kauti au i kea. Me savasava qo, savasava na veimaliwai, savasava na veiwekani. Kemudou na daulagataro, savasava. Keda na Sunday school, kemudou na qasenivuli, keda na dauvunau, savasava. Savasava. Ke bale sa na oti na kakase, e sega na kakase i ke. Na group qo, na community qo, na lotu, e sega ni dua na nona tikina e dua na daugusu daukakase i ke. Sega. So dau kakadru tiko, so e dau veidusi tiko, so e dau kakase tiko, vosota. Na yalo qori se bera sara tiko ga ni savasava. Rawa ni o achieve kece, caka vakavinaka nomu lotu ni veibulu i ke, o lomalagi e warai ni rawa. Rawa beka ni dua e yadra, kida, ena italanoa, ena itukutuku na mataka nikua. Rogoci au na wekaqu. Cava na ka me da cakava, da kilai yaloda, da lialiaci, da kida mai ena itukutuku qo. Da qai lialiaci, au a cakava qo, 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 qo. Gauna sa lialiaci kina, rogoca, veivutuni, vakatusai iko. Kalawa sara ga. Cakava. Cakacaka dredre. So era kaya mai vei au, 30 na yabaki talatala. Au sa tu qo ena itutu levu qo ena loma ni lotu. 30 na yabaki. Au sa qai rawata ena vuli, au sa rogoca na vosa ni Kalou. Sa qai kalawa, keimami veimasulaki, talatala. Kerea mada, masulaki au mai, me soli vei au na kaukauwa, meu rawa ni lai vosa kina, meu rawa ni gauna, kei na yalo i sana ya me tarai. Qai rawa na veisereki. Ka levu ni dauvunau. Ya na ka e lauti au tiko. Ka ra laki cakava tu mai na cakacaka oqo ena 10 na yabaki. Sega tu ni sereki na nodra bula. De dua e vakarorogo tiko oqo. Sega tu ni sereki. O kila tu na ka e vesuka tu na nomu bula ena butobuto ni valavala ca. Ka o sega ni sereki rawa kina, rogoci au. Qiri mai. Qiri mai, daru veimasulaki. Baleta na Kalou e nona cakacaka na veivakaduavatataki qori, na veivakasavasavataki. Na tevoro na vakarerei iko tiko mo kua ni cakava, baleta mo rusa kina ki eli. Wekaqu, cava na yaco kevaka sa savasava, vakasavasavataki? Sucu vou, buli vou. O na vakila sara ga na marau, na sereki, na galala ena tara na nomu bula, nomudrau bula vakaveiwatini, ke sa caka na cakacaka oqo. Bula vakaveiwekani, bula ni matasere na qai bulabula cake tale. Baleta sa yali vakadua na butobuto kei na ivalavala e tu kina. Bula ni matasiga, bula ni wasewase, ka kece na qai galala. Nikua oqo, oqo e dua na leqa levu ni lotu. Na butobuto, na ivalavala ca, na loma ca, na yalo ca, na veidusi, na veikaseti e tu e loma ni lotu. Oqo na yalo e dodonu me vakasavasavataki, me kau tani, sega ni dodonu me tiko. Baleta na Turaga e tukuna na iVola Tabu ena lako vei ira ga mai o ira na lotu yalo savasava. Koya e sega ni sasalukiluki na nona lotu, ena lakovi koya mai na Kalou. Sucu vou. Sucu vou. Wai kei na Yalo Tabu. Sucu ena vosa ni Kalou. Tukuni vei Niko ya, dua na lecturer, lecturer ena koronivuli parofita ena gauna ya. O iko na nodra ivakavuvuli na parofita. O iko na nodra ivakavuvuli. Lecturer o koya ni theology ena gauna ya o Niko. Qai tukuna vua o Jisu, e, o iko mo sucu tale. Cava na veisucu tale? Veisautaka nomu itovo, nomu ivalavala. Veisau. Tukuna o Paula, kena vosavosataki, tu vata kei Karisito. Tu vata kei Karisito. Buli vou, lako tani ka makawa, yaco me vou na ka kece ga. Qo na cakacaka ni veivakaduavatataki, ni veivakasavasavataki e vinakata na Kalou me yaco ena noda bula. Ka tukuna kina o koya na Isikeli 36, 25, 27, au na qai kuretaka vei kemudou na wai makare. E nona cakacaka na Kalou na cakacaka ni veivakasavasavataki. Dou na qai savasava. Kauta tani vei kemudou na nomudou dukadukali kece ga, nomudou matakau kece ga, kei na yalo vatu kece ga. Au na solia vei kemudou na yalo vou. Au na solia vei kemudou na yalo vakalewe. Kau na qai vakacuruma ki vei kemudou na yaloqu. Na Yalo Tabu ena qai otioti sara ni yaco yani. Ni sa savasava taucoko na bula. Kau tani na duka, kau tani na matakau, kau tani na yalo vatu. Sa qai curu yani na yalo vou, yalo vakalewe, qai muri yani na yalona. Da kakua mada ni kaya tiko vakalevu na Yalo Tabu ke duka tiko na yalomu. Sega ni rawa. Na cakacaka ni veivakawai, au na kuretaka vei kemudou na wai makare, dou qai savasava. Au sa na kauta tani vei kemudou na nomudou dukadukali, matakau kei na vatu. Au na qai solia yani vei kemudou yalo vou, yalo vou, yalo vou, yalo vou. Yalo vakalewe, malumalumu, sivia na yalo kaukauwa kei na yalo totolo e loma ni lotu. Na veiba, na veileti, na coqa ena gauna oqo. Tukuni mai dua na ka vei ira na veiliutaki. Da coqa yani o keda na vakarorogo. Na wekaqu, na wekaqu. Kau tani sara ga na veiyalo kece ya. Curu yani na yalo vou, yalo vakalewe. Qai muri sara yani na Yalo Tabu ni Kalou, tukuna na Kalou. Ena tikina 27, au na qai vakacuruma ki na lomamudou na yaloqu. Sa kaya ko Jiova, mo dou na qai muria na noqu ivunau, dou na qai cakava na noqu lewa ena veigauna kece ga. Ya na ka na yaco, sucu vou, buli vou. Kena ikava, e cava na nomu ni ko sa savasava? Ke o sa savasava ena siga levu nikua, ke o sa savasava, ni ko sa na veivutuni, lialiaci, cakava e dua na toso ki na nomu veivinakati tale vua na wekamu, ki na nomu isoqosoqo mo lako kina. Rogoci au sara na wekaqu, cava na nomu? Dua, o na raica na cakacaka mana ni Kalou ni caka na veivakasavasavataki. Cakacaka mana, promotion. Yaco mai vei iko. Levu e tao wale toka ga na nodra cakacaka oqo, baleta wale ga ni tasogo tiko. Se bera ga ni savasava na nona bula. Gauna ga e vakasavasavataki kina, tadola sara ga mai na mata ni katuba levu. Caka mana. Josua 3:5. Dou vakasavasavataki kemudou, dou na raica na cakacaka mana ni Kalou ni mataka. E rawa ni cakava vei iko na Kalou. Kemuni ra gone, rogoci au sara, savasava, savasava, o na raica na cakacaka mana ni Kalou. Dua tale. Eda na cabe cake ki na ulunivanua i Jiova, ka tu ena nona yasana tabu. Same 24, tikina e 3 ina 4. O cei na cabe cake na ulunivanua i Jiova? Koya ga e liga sega ni dau kakadru, sega ni dau veidusi. Liga qo. Liga qo. Sega ni dau sabaka na watina, se dau vacuka na watina. Savasava na liga. Savasava na liga. Savasava na liga. Koya sa vakaitavi vakalevu mai. Koya sa dau soli vakalevu. Koya sa dedeka na ligana vua na wekana. Koya oqo e liga savasava. Ena cabe cake ga i kea, koya ga e liga savasava, e yalo savasava. Sega ni o talatala ni veivakalotutaki. Sega ni nomu itutu vakadauvunau. Sega ni nomu itutu vakalewe ni sere. Sega ni nomu itutu vakacamasumasu. Se itutu cava tale nomu lotu o na cabe cake kina i kea. Koya ga e savasava. Liga savasava, yalo savasava. Nanuma sara ya. Sega ni nomu dede ni lotu. Sega ni ka o kilai kina nomu cakacaka vakamatanitu se vakavanua se vakalotu. E sega sara ga. Koya ga e liga savasava sa tukuna iVola Tabu. Yalo savasava. Dua tale. O na raica tiko na Kalou ena veigauna kece ga. Keitou lako i Beqa. Na gauna sa caka kina na veisureti vei ira turaga ni vanua, me sa tekiduru na rara. Qai waqa mai na koro, nodratou koro makawa era tu mai delana ya. Qai waqawaqa mai kea na cina. Sa raica na Kalou. Nona iserau ni sa cabe mai. Me sa mai tekiduru na turaga ni yavusa mai Beqa, turaga ni vanua. Ko tekiduru. Sa qai waqawaqa mai na cina na nodra koro makawa. Cei vaqara na cina? Na Kalou sa vakaraitaka mai na savasava e totaka o koya. Tou tiko mai Waya. Dua na ka na ka e vakaraitaka na Kalou. Na draki tau tu mai na uca. Gauna ga ni vakarau na lotu. Mudu. Keimami lotu i tuba. Ke sa tu na lowalowa, e oti sara ga na lotu. Dua i suka, qai tau na uca. Loma ni macawa sa oti qo. Na Kalou, na gauna sa savasava kina na bula, rogoca au sara. O na dau raica na cakacaka ni Kalou, o na raica sara ga na Kalou ni sa tiko vata kei keda. Dua tale. Na nomu mate e taleitaki vua na Kalou. Eda na mate kece. Sa lewe levu era sa mate oti ke, ni rogoca. So vei ira sa mate oti ke, lotutaki vakavinaka, era lako i eli. Rogoca mai, de, mo kakua ni kena ikuri. Levu na lotutaki ke era lako i eli. Sega ni da lako kece i lomalagi. Eda taleitaka kece na mate o keda. Ena mata ni Kalou e duidui na mate. Same 116:5. Ka talei ena mata i Jiova nodra mate nona tamata, ia nona tamata e yalo savasava. Sega ni nona tamata lewe ni sere, sega ni nona tamata dauvunau, sega ni nona tamata talatala, sega. Koya e nona tamata yalo savasava. E rawa niu lako o yau, sega ni taleitaka o Jiova noqu mate. E rawa ni dua vei kemuni na siga dina e toka mai ra qori, taleitaka o Jiova nomu mate. Baleta na cava? Ka e vakaduiduitaki kedaru qo. Sega ni nodaru itutu. E vakaduiduitaki kedaru. Au dukadukali, au sega ni vakatusa noqu ivalavala vua na wekaqu, vua na watiqu, vei ira na luvequ. O iko, savasava vinaka. Ya na ka e vakaduiduitaki kedaru mata ni Kalou. Kua ni qoroya na italatala, se o bete, se dua tani. De duka tu na yalona. Rawa ni da lotutaki kece ke, ia rogoca sara, e so sa lako tiko i eli. Baleta na cava? Ni duka na lomana. Sega tu ni savasava na nona veiwekani. Levu na lotu sa qai mai dau caka tiko i ke, da tube tabua, me sorovaki kina nodra ivalavala, se bati ni bulubulu. E tiko na ivakavuvuli ena loma ni lotu. Lako kina. Ke sa bera i ke, lako ena matalotu ya me lai lotutaki iko, me rawa ni vakatusa nomu ivalavala ca, o ira na qai tube tabua e muri. Ni rogoca vakavinaka. E sega ni na bokoci na ivalavala ca ya. Maumau na tabua. Baleta o iko, dodonu mo sa vakasavasavataki ga ni ko sa bula tiko. Wekaqu, qo na ka ena yaco. Ena Vakatakila 7, tikina e 13, 14. O cei o ira sa tu qo, Joni? O cei era sa tu qo ena mata ni Kalou? Era sere tu qo, era vakaisulu vulavula tu. O cei ira qo? Tukuna o Joni, au sega saka ni kila. O kemuni saka ga o ni kila. Qai sauma mai. Qori o ira era vakabulai mai vuravura. O ira qori era sava na nodra isulu ena dra ni Lami. Kemuni na veiwekani lomani, na savasava. Sa cakava rawa oqo. Sa cakava rawa oqo ni se bera ni takoso mo mate ena mataka edaidai. Mai lomalagi e kilai kina na bula savasava. O ira lako yani ya era vakabulai mai na veivakararawataki levu e vuravura oqo, ka ra sa lai tu ena matanitu ni tikotiko vakaturaga. Sa ra vakasavasavataka na nodra isulu ena dra ni Lami, na dra i Jisu. na dra ka livirai mai Kalivari, sa bera ni veisau na kena mana, ke o vakabauta nikua, ena vakasavasavataki iko. Matai ni Cesalonaika 5, koya na noda lesoni, 23. Ia me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, na Kalou me vakasavasavataki keda. Ka me maroroi, me maroroi taucoko sara, me kakua ni cala na yalomudou, na lomamudou, na yagomudou, me yacova na siga ena lesu tale mai kina na nomudou Turaga. Ena lesu mai na Jisu, ena mai raici iko, ena mai raici au. Ke sa sega ni sasalukiluki na nodaru bula, ke sa savasava, ena kauti kedaru me daru nona, edaru na cava ki kea. Na wekaqu, cakava na cakacaka levu qo. Ka lako ki tuba, lai cakava. Baleta mo bula kina, mo sereki kina, tiko qo mate. E tiko mai liu qo na tauvimate. Ena takosovi iko ke o sega ni cakava na cakacaka qo. Savasava rawa. Vakasavasavataki iko. Lako ga, lai vakatusai iko. Sa vakarau tu o Jisu Karisito me ciqomi iko. O wekamu me ciqomi iko. Lako yani, lai qarava na cakacaka ni veivinakati, ni veivakasavasavataki, ni veivakaduavatataki. Ena mata ni Kalou, vei ira na wekamu, vei ira na nomu lewe ni vale, vei ira na nomu isoqosoqo. Ni ko vakayacora ya, rogoca. Koya ga e liga savasava, yalo savasava, ena raica na Kalou. Na mataka vinaka edai, vei keda na vakarorogo tiko mai, kila ni matata tiko vei keda na lesoni eda rogoca tiko, lesoni rogo levu. Ia au nanuma meu vukei keda na rarama ni lesoni vinaka oqo, ka vukei keda tale ga ena draki ni bula eda lako curuma, ena draki ni bula tale ga eda tu kina. Sa rui bibi vei keda noda raica na Kalou oqo ena vuku ni lesoni oqo. Kau biuta kina e dua na ulutaga, na noda valuta na bula ni kocokoco. Valuta na bula ni veivakalolomataki. Nomu valuta na bula ni nanumi koya ga vakai koya. Au kila e dua na bula oqo sa dau da tiko ena dua na vuravura Ka levu na ka sa tu a voliti keda, e dua na ka oqo meda na qarauna sara vakavinaka. Baleta ke da sega ni qarauna, ia e rawa ni yaco vei keda e dua na vakacalaka levu e rawa ni da vakavu na noda bula, noda vuvale, ke da sega ni valuta na draki ni bula oqo. Au nanuma tiko na ka e vosa kina na Kalou vei Eparama. Ke da raica na Vakatekivu na kena wase e 18 na tikina e 19. Rogoca na ka e vosa kina vei Eparama na Kalou, ka vosa kina vei Eparama ka kaya, mo kaya vei ira na luvemu kei ira na nomu mataqali. Tukuna vei keda na iVola Tabu, niu sa kilai koya, ni sa vakaroti ira na luvena kei na nona mataqali, kei ira era muri mai, era na vakabauta tale ga na sala i Jiova, me ra kitaka na ka dodonu, ka ia na lewa dodonu, me vakayacora kina vei Eparama ko Jiova na ka a vosa kina vua. Vei keda na mataka vinaka edai, qo dua na ivakaro ka a biu vua na qase ko Eparama, ka da vakabauta ni da sema kece i kea. Qai lako mai vei ira na Isireli ka vosa tiko kina o koya, mo vakananumi ira na luvemu, vakananumi ira na nomu mataqali era muri mai, me ra cakava na ka dodonu ka ia na ivalavala dodonu. Ia ka talei tu vei au na tikina oqo, baleta na sega ni dua, qo dua na itatau ka a biu vei Eparama. O koya na noda qase, ka da donui mai oqo, sa i koya na sala i Jiova, kitaka na ka dodonu kei na lewa dodonu. Ia, eda rogoca tiko na noda lesoni ena mataka vinaka nikua, e dua na tui, kele matata vei keda na lesoni vinaka oqo. Na tui ko Eapi, na ikavitu ni tui ni Isireli. He was the seventh king of the Israelites. Gauna sa ra mai wasei rau kina o Isireli vata kei Juta. Io, e talei ni da rogoca ka ra vola tale ga o ira na commentary, he was the ever worst king. Na tui veiliutaki ca duadua. Kau nanuma oqo na tikina, au nanuma meu vakabibitaka vei keda ena mataka vinaka edai, e cavuti tiko na bula i Eapi na iVola Tabu e tukuna, he was the worst king. Oqo na tui veiliutaki ca duadua vei ira na Isireli. Io, me da qai sarava na ka eda wilika na lesoni nikua, mai na nona veiliutaki ca sa qai vakawati tale o koya kei na dua na marama e sega ni qarava na Kalou ko Jiova, sa qai tovolea me curumaka mai na nona Kalou, me mai qarava tale ga na tui oqo kei ira na Isireli. Tukuna vei keda na iVola Tabu, kevaka da rogoca tiko na mataka vinaka nikua, ena tikina e 25, e volai sara tu ga kina i kea, na marama oqo o Jesipeli, o koya ga a vakavuna na nona ca ko Eapi ena mata ni Kalou. Eda qai wilika na ivakarau e rau cakava o rau na lewe rua oqo. Vakarau rerevaki, vakarau vakadomobula e rau cakava. It's only because of their selfishness. Ena nodrau raici rau ga, ena nodrau kauwaitaki rau ga, ena nodrau nanumi rau ga kei na ka me baleti rau, sa yaco kina e dua na itovo veivakalolomataki, veibeci lolovira e rau cakava, ka mai basika kina na nona mate e dua e sega sara tu ga ni kila, e dua e kila ga ka rokova tiko na ka ka solia vua na nona Kalou kei ira na nona qase. Ka da rogoca tiko ena mataka vinaka nikua, ena lesoni nikua, ka da raica kina na veika vuni e dau tu kina so ka dau qai basika ga ena ka era cakava. Io, da raica na lesoni nikua, e talei tiko ni da raica na tui ko Eapi, o kaya me da raica o koya e dua na tui ka tiko ena dua na itikotiko vakatui, palace. Da vakasamataka mada na tikina. E dua na tui e liutaka, e tu ira na nona tamata, e tu ira na ira vakarorogo vua, tu vei koya na iyau, tu vei koya na vale, tu vei koya na ka kece. Io, e dua ga e tiko voliti koya ga next door, e dua ga na turaga, tukuna vei keda na iVola Tabu, e dua voli ga na ka e tiko vua. Da qai vakasamataka mada na ka e vosa kina na iVola Tabu. E dua e tiko ga vua, e dua ga na ka e maroroya toka o koya, e dua ga na were ni vaini. Io, talei ni da qai rogoca tiko, na tui oqo sa dau raica tiko na were ni vaini oqo. Raica tiko na were ni vaini oqo na kena totoka, na kena rairai vinaka, na ka e solia mai, na ka e teivaki ena were ni vaini oqo. Tukuna vei keda na iVola Tabu sa dau raica voli na tui oqo. Ia sa dua na siga sa biuta i lomana na tui oqo me sa lai raici Nepoci me volia na were ni vaini totoka oqo. Da qai rogoca ni da rogoca ena mataka vinaka nikua. Tukuna, he offers a pretty good deal. Tukuna vei koya, au rawa ni solia vei iko e dua tale na were ni vaini vinaka. Ke sega ni were ni vaini, au rawa ni sauma vakailavo vei iko na kena value. Ya na ka sa offer-taka o koya vei Nepoci. Io, na leqa e tiko, Da qai rogoca na lesoni, a vosa kina na qase o Nepoci. Na ka leqai tiko oqo, e na ka ga ko solia vua. Na ka ga e tiko vei Nepoci, na ka ga, na iyau duadua ga ka solia na Kalou vei ira na nona qase, ko e maroroya tiko o koya, ka vosa kina o koya vei koya, ka vaka me da wilika na Vunau ni Soro, Leviticus. Vunau ni Soro wase 25 na tikina e 23, kaya vei keda na iVolatabu, na iwasewase kece dau soli vei ira na mataqali Isireli, tukuna na iVolatabu, era sega ni vakatabui, era sega ni vakatarai me ra volitaka na veika e solia vei ira na Kalou. Kevaka mada ga era sa dravudravua, e rawa ga ni ko na volitaka vei ira ga na wekamu, me rawa ni tiko ga kina ena loma ni nomu mataqali na iyau oya. Sa kena ibalebale vei keda na ivavakoso eda rogoca ena mataka vinaka nikua. Naboth cannot sell his vineyard. Dina mada ga ni ofataka vua na tui ko Eapi me sauma vakailavo. Rogoca na ka e tukuna o Nepoci, kau nanuma mo vakananumi keda kina na mataka vinaka edai, tukuna o koya, me kakua sara vei au ena vuku i Jiova, meu solia vei iko na nodra ivotavota na noqu qase. Kena vavalagi e vaka toka, the Lord forbid that I should give you the inheritance of my fathers. Me kakua sara vei au. Sega ni raica o koya na Nepoci na nona itutu vakatui. E raica o koya na Kalou ena veika e yaco oqo, ena veikerekere oqo. Sega ni veikauwaitaka o Nepoci na itutu e siro sobu mai kina o koya, ena itutu e siro mai kina o Eapi. E raica o koya na ka e solia vua kei na nona kawa na Kalou. E raica o Nepoci na nona vuvale. E raica o Nepoci na wekana. E raici ira na nona kawa era muri mai. Oqo e duadua na ka e solia na Kalou me ra bula kina o koya, bula kina na nona kawa. Sa i koya ga na isolisoli oqo. Au nuitaka vei keda na mataka vinaka nikua, eda na sega ni vakawaletaka na ka e solia na Kalou vei keda. Na ka e solia vei Viti na Kalou me maroroya ko Viti. Ena ka sa votai oti tu ka sa vakatabui oti tu ena vanua oqo, vakatabui tu me nona ga na Kalou. Kau nuitaka vei keda na mataka vinaka edai, me vaka sara ga e vosa toka o Nepoci, me kakua sara vei au. Kakua sara vei au ena yaca i Jiova. Kau nuitaka ni da na dabe na rairai oya, eda na dabe na vakasama oya, ni da na sega ni solia na veika e tu vei keda ka sa vakatabui me nona na Kalou, me nona duadua ga na Kalou. Ia sa vuqa na gauna eda lako curuma tiko na gauna bolebole vinaka oqo. Ena tovolei me voli na ka e nona na Kalou me taukena. Kau nuitaka ni da na sega vakadua ni da na laiva na ka e vosa kina ko Nepoci, me kakua sara vei au ena yaca i Jiova. Sega ni raica ko Nepoci na ilavo. Sega ni raica tale ko Nepoci e dua na ka me kena isosomi na ka e solia vua na Kalou. Koya e maroroya ga o koya na ka ga e solia na Kalou, na ka oqo meu maroroya. Ia vakacava o keda ena mataka vinaka edai? Sa kena ibalebale e dusia tu vei keda na ivalavala ca ni nanumi koya. Na ivalavala ca ni kocokoco. Na ivalavala ca ni yalo ca. Ka dau vure cake mai ena nona vakasama e dua ena vuku ni saumi taro. Ia da qai raica na lesoni e rogo vei keda nikua. E sega wale ga ni cudru na tui. E vola sara ga na iVola Tabu, a sa yalo bibi qai yalo ca. Io, e talei ni da rogoca tale ga, e sega ni vola na iVola Tabu ni tu vakataka ko Nepoci na ka e cakava. E vosa ga na iVola Tabu ni yalo bibi qai yalo ca. Ka sega ni tukuna na cava ena cakava o koya ena vuku ni yalo e lako curuma. Eda raica ga ni vola na iVola Tabu ena tikina e 4, a sa davo sobu ena nona imocemoce, ka vagolea tani na matana, a sa bese ni kana. Au dau vakasamataka toka na ka oqo era dau cakava ga na gone. Sa ra dau bese ni dua na ka e soli vei ira, so na gauna era ravuta sara ga ni kana. Rai vakatikitiki, a ka oqo era dau cakava ga na gone. Eda rogoca toka na lesoni nikua, e dua na tui sa cakava na ka oqo. Yalo ca, yalo bibi, tukuna vei keda na iVola Tabu, sa vagolea tani na matana, a sa bese tale ga ni kana. Cava vakadua na nona siga na tui oqo? Because he was, tukuna vei keda, because he could not have what he wanted. E dua na ka e bureitaki vua ena siga oya. Yalo ca sara ga kina na tui vinaka oqo. Io, oqo na vuna eda vakavulici kina, kau vakabauta oqo na ka eda dau vakavulici ira kina na luveda ena veigauna kece. Na noda dau vakavulici ira ni sega ni soli vei ira e dua na ka me ra kakua vakadua ni dau yalo ca, me ra ciqoma, baleta e tiko na kena inaki. E tiko na inaki e sega ni soli kina. Ya na vanua eda tovolea kina keda na itubutubu meda dau vakavulici ira tiko na gone, me kakua kina ni tiko vei ira na yalo ni koco, kakua ni tiko vei ira na yalo ca, na yalo ni nanumi koya ga ena gauna e sega ni soli kina. Ia da rogoca tiko na mataka vinaka edai. Oqo na vanua e dodonu meda dau vakadodonutaki ira kina na gone, o ira na luveda, ena gauna era dau yalo ca kina, simply because they are exhibiting selfishness. Me kakua vakadua ni ra vakavulica ki na yalodra kei na lomadra na yalo ga ni nodra nanumi ira. Meda tiko vei ira na yalo ni nanuma tiko ni sega ni rawa ni soli, sega ni kena ibalebale ni sega ni rawa ni soli, baleta wale ga ni tiko na kena inaki. Ia, talei tiko vei keda ni da rogoca tiko, baleta keda na sega ni qarauna tiko na tina oqo, ena rogo tiko vei keda na lesoni ena siga vinaka nikua, ena noda lesoni na Tui ko Iapi. Au kaya tiko na ka oqo e dau yacovi ira ga na gone. Eda raica na ka e cakava na tui oqo, sa vaka e curumi koya tale ga na yalo oqo. Ni sa bese ni kana, sa vuki tani, sa sega ni via vosa vei nona tina, e baleta wale ga ni bureitaki vei koya na ka ka maroroya voli o Nepoci ni a soli vua kei na nona kawa. Io, na taro e tiko vei keda, e tiko beka vei keda eso na yalo vakaiapi? Kau nanuma meu vukei keda ena mataka vinaka edai. Se e dau so na gauna e dau tu vei keda na yalo vakaiapi vaqo? Na yalo rarawa ni solisoli vei iko e dua na ka, na yalo ca ni ko bureitaki vei iko e dua na ka. Ko dau yalo bibi ka yalo ca beka ena so na gauna? Is your day ruined when you do not get what you want? E dau ca beka na noda siga ni bureitaki vei keda e dua na ka? Ia talei tu vei keda ni da rogo na leqa ni da sega ga ni dau ciqoma. Ka bibi tiko kina na noda dau ciqoma meda marautaka ni sega ni soli vei keda e dua na ka ni tiko na kena. Ia koya na tui oqo au kaya tiko, na tui oqo e tu vei koya na ka kece ga. E tu vei koya na tamata, tu vei koya na iyau. Ke sa sega ni solia na turaga oqo ko Nepoci na nona were ni vaini, e tu vei koya, he can build a better vineyard. Tu vei koya na tamata me ra cakacakataka tale e dua tale na vineyard levu. He can even buy another vineyard. Ia na leqa e tiko, sa sega tale ni raica o na Tui ko Iapi. Koya sa toka ga nona raica toka ga. There is no other alternative e raica o koya. Koya sa raica toka ga na ka ga e toka vei Nepoci. Ka sa dredre sara vua. Ka vuqa na gauna dau dredre noda ciqoma ka marautaka e dua na ka. Ni yavutaki noda raica tiko ga me baleti keda ga. Na ka ga me baleti keda. Io, eda sa tiko e dua na tabagauna kau vakabauta e dau bulai kina na noda bula. Ka vuqa na gauna na ka da lako curuma tiko oqo, e sa da nanuma na tabagauna oqo, eda sa vinakata ga na ka eda kerea me soli. Ia sa rui bibi na noda raica ka kila na veika eda gadreva, ka sega ni tu vei keda, ka dau vakavuna na noda yalo ca. Sa rui bibi me kakua ni dau tiko kina na matada na yaloda, baleta na cava? Ena kauta ga mai vei iko na yalo ca ena veigauna kece. Kau nuitaka meda dau ciqoma me kakua vakadua ni na vakadukadukalitaka na yaloda, na lomada, na noda bula. E so na yalo ni sega ni soli vei keda na ka eda kerea. Io, ena gauna sa mai rarawa voli kina na tui oqo. Au kaya tiko na iVola Tabu e galu, e sega ni tukuna na iVola Tabu ni a tu vakataka o Iapi na ka ena cakava. Tukuna na iVola Tabu, sa yalo ca, qai yalo bibi, mani vuki tani tu, sega ni via kana. Ia oqo na vanua sa qai raica kina na nona, raica o koya na naba rua ni loma ni vuvale. O koya na marama na watina. O koya oqo sa qai plan-taka kece na ka kece. E davo na tui, e vagagalu na tui, e davo tu ena nona yalo ca kei na nona yalo rarawa. Rogoca na ka qai tukuna na kuini oqo, qai tukuna o koya, iko sega ni kila ni o iko na tui. Ia rogoca na ka qai tukuna na iVola Tabu. Kua ni ko leqataka, au na kauta mai, au na cakava, au na vakalesuya mai na were ni vaini oqo vei iko. Sa qai cakacaka o naba rua ena loma ni vuvale. Galu voli na tui, sa qai cakava na ka kece. O koya na marama oqo, sega ni kila na Kalou oqo, sa qai tu vakataka na ka me baleti Nepoci. Da rogoca tiko na lesoni ena mataka vinaka edai. Sa qai biuta o koya na ivola, sa qai digitaka o rau na vu ni ca, o rau me ra lai beitaki Nepoci, me yacova sara na nona sa lai kacivi o Nepoci ka beitaki kina. ena nona sega ni rokova na tui, ka sega ni kacivaki ni sega ni rokova na Kalou kei na tui, lai basika kina nona lai mate na turaga oqo. Io, rogoca na taro e taro tale tiko vei au na tikina oqo. Na cava na nona reaction o na tui ko Iapi? Na cava e lako curuma o koya na gauna sa tukuni kina vua ni sa mate o Nepoci? Oqo na vanua eda sa qai raica kina ni a sa tiko voli tale tiko ga ena yalo i Nepoci me mate, ena yalo i na tui o Iapi me mate na turaga oqo ko Nepoci. Da wilika na tikina e 16 ena noda lesoni nikua, kaya vei keda na iVola Tabu, ena gauna sa rogoca kina o koya na kena vavalagi, Ahab arose to go down to the vineyard. O na gauna ga sa tukuna kina vua ko Jesepeli ni sa mate ko Nepoci, tu cake, lai taura na were ni vaini. Sega tale ni wawa na tui oqo. Sa tu sara ga, sega tale ni taroga o koya e mate vakacava, na cava e vakamatei kina o Nepoci. Sa tu cake sara ga o koya, sa gole sobu me lai taukena na were ni vaini ka buritaki vua ena imatai ni gauna. Ia da raica nikua e sega ni kauwaitaka tale na tui ko Iapi na gaunisala e rawati kina na were oqo. Sega ni kauwaitaka o koya na cava e yaco vei Nepoci. Sega ni kauwaitaka tale o koya. He is just happy to have his piece of property. Sega ni veikauwaitaka na nona tukuni mai ni sa mate ko Nepoci. Da qai vakasamataka. Sa rui bibi tiko vei keda na vakasama oqo, baleta oqo na ka eda na lako curuma. Keda na sega ni ciqoma na ka e sega ni tiko vei keda. Keda na sega ni ciqoma na Kalou oqo me vakamalumalumutaka na yaloda. Ena yaco e dua na gauna ena vakayaloqaqataki keda, eda na yalo kaukauwa, ka na levu na ka eda na cakava me vaka sara na ka e rau cakava o rau na veiwatini oqo. Ia kau vakabauta vei keda na mataka vinaka nikua, that we will not do whatever it takes. Tukuna vei keda na iVolatabu, sa lai mate sara ga o Nepoci, e labati sara ga o Nepoci me rawati ga kina na were ni vaini oqo. Kau nuitaka ni da na sega ni cakava eso na ivakarau oya me mate na tamata, me vakalolomataki na tamata, ena vuku wale ga ni da vinakata me da rawata e dua na ka. Ia na taro vinakata meu tarogi keda kina na mataka vinaka nikua, but how far we will go to get away, eh, with what we want? Will we lie to get our way? Will we cheat to get what we want? What will we sacrifice? Eda na cakava beka eso na ka ca me da rawata ga kina na ka eda vinakata? So na gauna eda kaya, we claim to, because of our family. Ka vuqa vei keda ra vagataka tiko qo, baleta na noqu vuvale sa bula tiko kina, au na cakava qo, baleta sa bula tiko kina na noqu vuvale. E levu na gaunisala eda na muria. Ia au nuitaka vei keda, eda na muria tiko, da raica na ka e yaco vua na tui oqo. Ia na vuna duadua ga eda raica, the real reason is selfishness. And we want to get what we want. Ka sega ni rawa vakadua ni da ciqoma. And we don't care who hurts in the process. Eda sega ni veikauwaitaka o cei e mate, o cei e mavoa, ena kena caka na meu rawata ga na ka au vinakata. Ka sega ni da cakitaka na veika e yaco, vuqa na ka e rawa ni da kaya. Ni levu na mate, levu era mavoa ena kena rawati eso na ka ka sega dodonu me rawati ena gaunisala butobuto. Ia na vakatulewa ca, veivakalolomataki ena lesoni. Na gauna da wilika tiko na lesoni qo, e rarawa na yaloda. E rarawa na yaloda, au mada ga wilika tiko, e tuburi au na cudru, e tuburi au na rarawa. Niu raica e dua na turaga e maroroya toka na nona raica toka na nona Kalou, e maroroya toka na ivotavota duadua ga a tataunaka na Kalou vei iratou na nona qase, e maroroya toka o koya. Ia sa ka ni rarawa ni da rogoca na veivakalolomataki e yaco ena gaunisala butobuto e rawati li mai kina vua. Sa rui vakaloloma. Kau nuitaka ni da na sega ni yacova ena noda raica tiko na veika e yaco vei Nepoci, kau kaya tiko na noda ulutaga, na noda valuta na bula ni kocokoco. Noda valuta na bula ni veivakalolomataki me vakarusai laivi na noda bula, me kakua ni dua vei keda, kakua ni dua na noda vuvale, me kakua ni dua na vanua e Viti me cakava, baleta na vanua oqo e nona na Kalou. Na vanua tale ga oqo sa vakatabui oti tu me nona na Kalou. Ka da nuitaka ni da na maroroya tiko ena yaca ga ni Kalou me vaka e kaya ko Nepoci, ena vuku ni yaca i Jiova au na sega ni solia na veika ka yalataki vei iratou na noqu qase, ka vaka kina au na maroroya tiko na iyau vinaka oqo. Eda qai rogoca e loma, na gauna sa mai yaco kina na itovo vakadomobula oqo. Ia au nanuma meu vukei keda. Na Kalou e rai tiko. Gaunisala butobuto e rawati kina, basika kina na mate, vakaloloma vua na turaga o Nepoci. Vei keda na vakarorogo tiko mai, kevaka ko dau cakava tiko, kevaka ko cakava tiko, kevaka ko rawata tiko na ka e sega ni dodonu mo a taura ena gaunisala kaukauwa, rogoca tiko. Judgment is inevitable. Na Kalou oqo e raica tiko na ka yaco. Da rogoca tiko na noda lesoni nikua. Ena sega ni dua ena drobulataka na ka ko cakava, e kila vakavinaka tu na Kalou. Na itovo butobuto ko cakava ena kena rawati na veika e sega ni dodonu me a soka vei iko, na Kalou e raica tiko ena mataka vinaka edai. Ka da wilika na veika vakadomobula yaco. And no one will get away with his or her sins. God sees what you do. Na Kalou e raici iko vakavinaka tiko. E vosa na Kalou vei Ilaija, lako lai vosa vua na tiko Eapi ena veika yaco. Because of this injustice against Naboth. Lako lai vosa vua na tiko Eapi ena vakarau veivakalolomataki kei na veivakamatei e cakava kei na bula nei Eapi na nona vuvale. I will bring disaster to his family and his generation. Kau nuitaka vei keda na mataka vinaka edai, vei keda na vakarorogo tiko mai. Eda sega ni vinakata na noda kawa mera na mate. Eda na sega ni vinakata na noda lewe ni vuvale me dua e lako curuma na dredre kei na mate dole ena lako oqo. Baleta e kaya na iVola Tabu, tukuna vei Eapi, ena muduki koso na tabaqase ena nona kawa. E talei ni da qai rogoca ni rai tiko na Kalou na vakarau veivakalolomataki e cakava. Qai tukuna o koya, na vanua ga ka mate kina ko Eapi, ena dramica tale ga na yagomu vata kei na watimu na koli, na vanua ga ka mate. Vei keda da vakarorogo tiko mai na mataka vinaka edai, na Kalou oqo e raici keda vakavinaka tiko. Na veivakatulewa kece, au sa bolei keda tiko na veivakatulewa oqo. Vei keda na loma ni matanitu, vei keda na loma ni lotu, vei keda na loma ni veivuvale, na vakatulewa au vinakata mo biuta nikua. Baleta e rawa ni vakatara na Kalou me tamuduka na bula, tamuduka eso na ilakolako, kevaka eda cakava na veivakalolomataki levu oqo. Ko yaco vua na turaga o Nepoci. Ia kau nuitaka au via biuta na vakasama levu oqo. Ena vakasama levu na nona vosa na Kalou vei Eparaama, vakaroti ira na luvemu, vakaroti ira na nomu mataqali, mera kakua vakadua, mera tiko ga na sala i Jiova, ka cakava tiko ga na ivalavala dodonu, ka ra cakava tiko ga na vakatulewa dodonu. Au sa bolei keda tiko na veiliutaki ena loma ni lotu, na loma ni matanitu, ni da na vakaroti ira tiko. Vakaroti ira tiko, ira tiko na noda ruku ni lewa, mera cakava ga na ivalavala dodonu, cakava na ivakatulewa dodonu. Baleta ke sega, ena rawa ni tau vei keda na ka vosa kina na qase o Ilaija me tukuna, lako lai tukuna vei na tui ko Eapi, I will bring disaster to his family. Na mate ga ka mate ko Nepoci, ena mate vaka tale ga kina o iko kei na watimu. Na vanua ga ka dramica kina na koli na dra nei Nepoci, na vanua tale ga ena yaco me vaka kina. Kau nuitaka eda na sega ni dua me na mate na imate mate oya, ka sa veibibi kina na noda yadrava na tikina vinaka oqo. Io, au via kaya tiko, eda nanuma ni rawa ni da drotaka na noda ivalavala ca. Eda nanuma ni da vakamarautaki ira tu ga na tamata, nanuma tiko na Kalou e raica tiko na ka ko cakava. Ka levu na ka da cakava tiko oqo. Ka levu na gaunisala eda cakava, e noda vinakata me da vakalomavinakataki ira na tamata, vakalomavinakataki ira na veiliutaki. Ia rogoci au vakavinaka sara ke ko vakarorogo tiko mai na mataka vinaka nikua. Na Kalou e raica vakavinaka tiko na ka ko cakava. Na yalo ko bucina kina na vakasama oqori, na nodra vakararawataki, vakamavoataki kina eso mo rawata na ka ko vinakata, na Kalou e raica vakavinaka tiko ena mataka vinaka edai. Au sa bolei keda tiko ena mataka vinaka nikua, baleta na Kalou ena tiko ga na gauna ena vakasirova mai kina na nona lewa. Ena tiki voli mai na Lekutu, ena kena wase 32, na tikina e 23, rogoca na tikina oqo, au nanuma meu wilika vei keda. Ia kevaka kemuni sa sega ni kitaka vaka kina, kevaka da na sega ni cakava tiko na ivalavala dodonu, kevaka da na sega ni bucina tiko na vakatulewa dodonu, rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu: Raica, kemuni sa cala vei Jiova, ia mo ni kila ena talevi kemuni na nomuni cala. Kena ibalebale, ena sega ni dua na ivalavala ca ena sega ni talevi. Ke ko vunitaka tiko, ko cakava tiko, ena talevi iko lesu mai ena nona gauna na Kalou, ena talevi iko kina na nomu ca. Ia kau nuitaka vei keda na mataka vinaka edai, Eda na sega ni vinakata. E levu na ka da cakava tiko ena gauna vinaka oqo, nanuma tiko na Kalou e kila vakavinaka tiko. Ia na nomu ivalavala ga ena talevi iko tiko mai. Na nomu ivalavala vinaka ena talevi iko ga kina na Kalou. Ia na nomu ivalavala ca tale ga, kaya vei keda na iVola Tabu, ena talevi iko tale ga na nomu ivalavala ca. Ni da raica na bula nei Nepoci, he is innocent. Da rogoca na iVola Tabu. He had done everything deserving death. In fact, he died. E talei tiko da rogoca, e mai mate wale o koya. He died because he's trying to obey the Lord. E mai mate ko koya na nona maroroya wale ga na lewa ni Kalou. He did not want to sell his property because that was the command from his God. A na nona ivakaro na Kalou vei ira na nona qase me yaco mai vei koya, me maroroya tiko o koya na lewa ni Kalou oya. Ia oqo e sega ni ka vou vei keda na lotu vaKarisito. Vei keda da vakabauta na Kalou oqo e sega ni ka vou vei keda. Eda na vakatau